الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، إخواني، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أحبتي في الله، o jekkini do kamen padi se sahanten ɲa yi. Lenki bi iznillahi ta'ala, o wa girindana hadise 80ndi. عن سالم, na hadise laga bakka Salimi maxa. عن أبيه, bakka a haba maxa. رضي الله عنهما, Alla ga na duŋe bakka i hilli maxa. أن رسول الله, nanti Alla xey fare, صلى الله عليه وسلم, Alla ga na xey faren tallanti ga jama kallaŋuntenne, Alla ga na xey faren kisi. قال, xey faren ti عليه الصلاة والسلام: لا حسد, hasidaaxu nta, bi ma'ana, suxe nta, suxe kebe o ga n xawa nan cuxu i kamanniya haqiqa, إلا في اثنتين, ma ga nta hini hilli di. Hini ku hilli i ho hananni mani? رجل, ken ni yugo yi, yaxaren xawa ken noxon di, آتاه الله القرآن, Alla ga Alqur'anan kini ken kaman ŋa, فهو, ken kaman ŋa, يتلوه, a wa Qur'ana ke xaran ŋa, آناء الليل, wuron ŋa xatinin ŋa, وآناء النهار, a do kiyen ŋa xatinin ŋa. ورجل, a do yugo, yaxaren xawa ken noxon di, آتاه الله مالا, Alla da nabure kini a yi, فهو, ken kaman ŋa, ينفقه, a wa nabure ke nafaxana, آناء الليل, wuron ŋa xatinin di, وآناء النهار, a do kiyen ŋa xatinin di. متفق عليه. Bukhari no Muslim ya maxa gemu hadise ke yi. Ikhwani, xey fare عليه الصلاة والسلام, a ti o da o ga n xawa nan cuxu soro beni ya haqiqa, ken ni kan coro yi, ken ni yimmu hilla yi, sere hanan ni sere kebe, Allahu subhanahu wa ta'ala a la Qur'ana tuwaxun kini a yi. Alla ga da Qur'ana tuwaxun kini a yi, a wa Qur'ana ke xaran ŋa kiyen do wuron di, ke kaman ŋa o nan xawanta, o nan mana, o nan cuxu ke kaman di. Hillandi ŋa ni kebe ya, a ni sere kebe Allahu subhanahu wa ta'ala a da naburen kini a yi. Walakin a kaman ma ɲa xutungane yi, a wi naburen bagandini, mais a nta bagandini ti dukoyintaxu ya, bal a na kinni ti Alla yi subhanahu wa ta'ala, kiyen do wuron di, a wa na haqinden dabarini ti Alla kille, o nan xawanto, o nan mana, o nan cuxu ke kaman xa yi. Ikhwani, janxa ke hadis, a ni dalil, a ga koyino yi. Nanti seren ga na ɲi, an ga na tuwaxun kita, tuwaxu ke mun na hanni mani, a ni an nan golli ta yi. A xa lenki ka hini sunon po xoren ŋa, seren po gabe ɲa hagano, a na ɲi tuwaxun ŋi maxa, mais i lampunton ni, i nta xirindini katta Alla killen ŋa subhanahu wa ta'ala. A ke heti tagu manca sirey, bal ke na gellu xutunganaxu ɲa yi maniya, bi mana a ga ni tuwaxun ŋa. An tuwaxun na ɲa ŋa yi, nanti Allahu subhanahu wa ta'ala, a ga na tuwaxun kini an ŋa, an ga nta xirindini katta tuwaxu ke, tuwaxu ke a nta jidini, bal tuwaxu ke wa na xa siniya. Walakin an ga na ɲi tuwaxun ŋa maxa, an ga xirindini katta Alla subhanahu wa ta'ala, Idan Allahu subhanahu wa taala wa n jidini tuwaxu yi, a na n barajen gabondi, a na yille xeeri ɲaana n da ŋa duna do laxara yi. Janka ke hadise ni dalil, a ga koyino nanti janka Qur'ana tuwaxu ni tuwaxu ay tuwaxu kebe, a kallanŋunten ga ni, o ga n xawa o na me hirayi, o ga n xawa xa xadi o no renmu laga o ni xaranŋundi mana a ga ni Qur'ana yi. Janka ke hadise ni dalil, a ga koyino nanti o ga na munda o debu, i na debun cu hiri, walla o jamanun ŋa o ga na munda i na jamanun cu hiri, o na Qur'ana xaranŋen laga, o na ken tonto minna o kanin do o debun noxon di. Ixwani, ke hadise ni dalil, a ga koyino nanti janka naburen xa ga na maxa, an nan xawa, an nan cigi nabure ke, an na na haxa Alla killen ɲa yi subhanahu wa ta'ala. Hammi an na xarallaxon taga, hammi an na misidu laga an na kun taga, hammi an na gedu laga an ni jaba, hammi an na miskinanin dema, worni ke kundu a wa na buren jidini, a na yille xeerin po gabe ɲaana n da ŋa Alla nen ŋa subhanahu wa ta'ala. Ixwani, hadise ke xa ni dalil, a ga koyino nanti janka silami, an nan xawanta, an nan ɲamani, an nan ɲa suxana ɲa yi. Walakin seren ga na ɲi suxunu, suxu seren ŋa ho siren ɲa yi, me maxa suxu seren ŋa ho burendi. Worni seren ga na ɲa wo ho sire dabarni, an cu xa kamandi, an ni seren ŋa maxa nanti, nke xa ga ɲi kati hulane ke me, a ke ho hulane me kitta, a ga ke hisirontaxu be dabarni, nke xa wa ke me ɲaana Alla da subhanahu wa ta'ala faren ti, fa huwa bi niyyatihi fa ajruhuma sawa. An kende ti an ŋanniye ke, xasu hilli ɲa ko baraje ya maniya a ga ni ŋanniyen kara. Idan almuhim, ixwani, janka ke da koyoy suxe, an ga na ŋanniyen cirondi, a wa ɲaana sabab an ga baraje xoren ŋutu, an ga ken kitta Alla nen ŋa subhanahu wa ta'ala. Masalan, an ken da tuwana xore yo ga wari a wa kawandini, walla an da banna xore yo ga wari a wa dinan xidimana, a wa misidun tagana, a wa xarallaxon tagana, a wa gedun jabana, an ŋanniyen ŋa maxa nanti a ke tuwana fulani, Allahu subhanahu wa ta'ala ga da ke tuwaxu be kinayi, a tuwaxu ke me ga ɲi maxa, a ga ke durxote be dabarin ke xa na me dabari. Walla ke banna fulani, a ga kamana ke hisirontaxu be dabari. A na bure ke me ga ɲi maxa, gamin ke xa na ko hisirontaxu me dabari. An da wari, an ken do ken kaman ŋa, ŋanniyen kara ŋa xa barajen cuni mani baraje bane ɲa yi. Walakin, a nan punŋa ŋa baraje de do mani, worna ken da gollen dabari, an ke ma gollen dabari. Walakin ŋanniyen ken xoni kara, an na to an da su ɲa ko mani, an da su ɲa ko baraji. Ixwani, o na tu xa xadi, an ga na suxi seren xa di golli burendi. Masalan, an da sere yo ga wari, a naburen ŋa maxa a wa Allankuten dabarini. Walla an da sere yo ga wari, tuwaxun ŋa maxa a wa kamana soron cankundi jaman gabe ŋa da batte. An da ŋanni ŋun nanti, a kati fulani tuwaxu ke me ga ɲi maxa, a ga kamana soro ku nene moxon be, soro ku ga batten batten ke xa na me dabari. Walla kati fulane ke nabure be ga maxa, a do ke bimana Allankute be ga me, nke xa na me dabari, an na to an da su ɲa ko junubu ya ŋanniyen kara. Na'am, a nan punŋa ŋa junubu kan kara yi, worna ken da gollen dabari, an ke ma gollen dabari, amma ŋanniyen xoni kara, an tuwaxun na ɲaŋa yi, nanti xa su ɲa ko mana a ga ni junubu yi. Ixwani, janka ke hadisi ni dalil, a ga koyino nanti silami ɲa sere kebe, an ga suxunu mana, an ga suxunu bimana ho sire ɲa yi. Worni seren ga na ɲi, an ga suxunu ho sirendi, a wa ɲaana sabab, an ga ndu tangana bakka mani, bakka hini be ni Allahu subhanahu wa ta'ala ga da mana a ga da kun paramu. Ken moxo xa ni, ixwani, sere be ga na ɲi, an ga suxunu bimana ho sire ɲa yi, an limanankaxun ŋa xotono, a wa ɲaana sababun xa xadi, an ga ɲaana mana a ga ni yugu xore. Ixwani, o na tu nanti nan cuxu me ho sirendi, ken na kaho ɲa surondini, kaho wo kaho. Xa ga na munda ken kaho nan daga kane ya, xa suxu me di mana a ga ni bimana ho siren dabarinde ɲa yi. An da sere yogo wari, I to na miside ɲa taga, a da miloni 10 kini, an ken xa na me kini, walla an na tinta xalle ke me yi, walla an na hunŋa yi. Almuhim, ikhwani, o ga na ɲogo suxunu me di ho sirendi, a wo debun cirondini, a wo kahon xaragana, a na mani, a na sirondi. Ikhwani, nan cuxu me di xa xadi ho sirendi, a wa ɲaana sababu ŋa, ikhwani, an ga ɲaana mani, an ga ɲaana hamme gume. Warni, sere be hamme ga nta yi, an ŋa walla ken nta suxunu sere di mani bi mana ho sire yi. Idan sere ke be a ke ŋa na sere ŋari a ga ho siren dabarni, a xa na suxandi nanti ke xa ga ɲame dabarni, ken ni mani, ken ni tagumanca sire ɲa yi. Nan cuxu soron xa xadi, ikhwani, ho sirendi a wa ɲaana sabab, an jikkunin xa ga mani, an jikkunin xa ga sirono. Almuhim, ikhwani, o na durxoto moxo siri, o nan cuxu me yi ho sire ɲa yi, me o nan maxa suxu me yi ho bure yi, o nan maxa me hasidaxu, o nan maxa me xoni. Walakin o n cuxu me yi, wo no ga na suxu me ya, a wa ɲaana sababu ŋa o su ga mani, o su ga xeeri ɲa kitta Alla ne ŋa subhanahu wa ta'ala. وسبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.